Breaking news. Pajaru tisayawala kuti zisankho zimenezi ku khoti milandu ili pending. Kama kuti ili malele kuti auzuunikirenso bwino zisankho zimenezi. Komano breaking news imene yangobwera pano ndionena kuti Chakwera MCP inangopita ukapanga withdraw milandu ija kuti basa amwe zitayi na amwe Peter watsogola mokuti sungampezeso. Nde basi milandu basi ndimoti basi sapanga sochita chose basi so like kuunika unikezi ndizi basi zatha rakula kunde breaking news yambela ndimene number 2 tiye nazo ngakale kambata dikula amene aja sabwerera ndipo aliyesa amene akuganiza kuti apanga alliance ndi amene aja muuzane kuti ndi alliance yokagwa nayo kumanda. Guys, welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Akulu msamali kwambiri for MCP adakali okwiya kwambiri. Adakali okwiya like kukwiya kuja kuti panale mtu wena wake mukunzi wa Esther Gondwe amene nditu ndi die hard wa chipani cha MCP. Kumano ana panga congratulatory APM komanso anadzudzula achimwendo kuti chanchan zambiri mbiri, right? Then I didn't know State House. Abwera kaya chanchana arapita ku State House kuja. Zimakumana zozo. Ziminokumana zozo. Hayi ndithu. Mumvele nokha koma akuza neka Esther Gondwe. Guys. Abale menda fikira kwathu nempaka pano pasindikuvvetsa. Munthu ne naliko chotsa dzino. Then madiga ululutani ukhale ngati wata. Nazanda ko. Hello. Mubwele kuno State House mwakuti na okay bo dzino natazizira. Na ine ndaiponda ndi ku State House. Ndafika mene kuja nafikira panja. Right? Ndafika panja paja madziwa nakumanda silikale nake tachizacheza ndo mandazi zange nake konko ena oti faka zanga mbiri sana mya ku State House madzi. Iwo mandidziwa ine simadziwa mainawo. So namba kutani tamba kucheza yanchani mwakuti tukamba za mmene zinaindira zisankho mwakuti alisa muone kati wakwiya wina kusati koma istande unakwiya mwakuti ndende nakwiya ndipo ndizoona ndidakali kuokwiya zata ndati ndiloweno muholo sinanga zochitika zinali muholo abale ndangufika tu ndinangoona ndinazampanga hai wina wake zatu wina wake naona nkhope yake mina kuonetsa uone kuti wandigwira kai I think kanali atakambira nazimai kumene analiko kenako nditere namba atuluka ndene sinwadzala unena ineyo ndene nasasichori ine akuti inde iwe utuluka. I was like what the hell ine kona munthu oti timacheza naye wina ngiti pati chisomo kamanga naye soto wandi utuluka iwe utuluke. I was like hey what a gwan. Guys, that abaphazi nthandize black nchikanga. Ndadzatuka panja pachikobwera amayi nake ndachikulire ndithu tumati mayi chilambo abwera ase ujeni inetu naona uje zija dzulo pa group aja yanja chano unaona kuona ndikuti unakwiya ina sizimasangasa mwakuti it's okay mwakuti gamoto yako kuti ndalayo ilapo yo atabasi kupewa zambiri tangopera usani usipita kwabwera one of security manager yankula yanchalazi vaya inabo. Guys nango ndikuwa ngali moto mena ipondera olomenda fikira kwathu kuno sindikuvvetsa kuti ndafika bwanji kodi mene zina lili anakandipa ndipo mukaona musadabwe anthu amakwiya ati chifati tinapanga congratulations Professor Peter Mtalika tiyamba kuyenda dola mwakuti kuzani na chief of staff zachi mwendo zokona ngati zilibe ntchito kweni koma nkhani zake zitatu kodi abati zikhala choncho andi ku State House kotu basi muzapita koso apo ndinene ziona simuzapita koso tose sidzapita koso kuti zikhala choncho guys anthu tazikuopani azoona ngati basi ntchito ndikumenya anthu ndikutani anthu panga nkhaza anthu ine ndakwa chani kuli munthu wina ku Congress uja amene anakupangirani malonda kupangirani ineru nambali ya kupanga uje publicity. Guys yabo kubona ukhala ndi challenge alipo lo mmodzi amene mngamulozo tu yakhoza kuposa Esther
Ay, guys. Pena kumayamika. Mwafa. Namba liti. Ndapindula chani palibe. Kungochikonda basi chipani. Andi ndinakuza niso zakutulukani zimene mupanga zikhadwera na utsiruzi. La utsiruzi. Zakutulukani maudindo anu mukukanganana. Muzapeza kali muli nawo kunja kwa boma leo ndiziti. Ndisi. Ndiye ndikula kutsapa tikubuza ni chilungamo ndoti ndikulakwa. Kukuza ni chilungamo ndekuti ndikulakwa. Guys, chonde ndikhuluke ine ndikudzino langa tusina chilitsitse ndikulakwa. Inu kungovome ine ndavomereza tu. Ndavomereza. Ndavomereza. Tieni basi enafe amene tini ma business tini ma business. Ena kama amene tieni basi. Amene mnaide zochita you figure it out. Yeah. Nimezi bakhalira. So mpaka pamene paja koma zibambo amendevu. Akuti tukutotoka. Guys, makuya chocho. Nkani yache iti. Wa jamani. Komande munandipatsa mantha. Ndikuze sekulamize munandipatsa mantha. Ine phone jalo nimene ndibwetsa amene kuti. Otherwise sinduti ndakabwera. Ine ndimadza kuti zonsezi itu koma a President Chakwera sikuti onse amawanamiza koma panali ena ndithu achilungamo amauza chilungamo a President kuti akulu ena awakunamizane ndikuuza chilungamo ena anthu amene wanalipo koma a President Chakwera anasankha kusamvera. Say, Honorable, Your Excellency, President Chakwera, is that what he has said is the truth. Njala, njala, njala. Anenanso kulena makunamizane, ine sininga kunamizane, ndiponso ndikuthokoza kuti mafumu anzanga nawonso kunena chimodzimodzi. Chifukwa ngati tikunamizane niyo ngati mtsogoleri wa dziko, ndikuti sitikukondani. Koma ngati tili ndi chikondi kwa iniyo ngati mtsogoleri wa dziko, tikuwuzeni zoona. Mavuto alipo. Zanga waiwala pamozi kapena pang'ono chabe muzipatalomo mavuto alimo. There is need, Your Excellency, to revisit the administration of our hospitals. Mankhwala akusowa. Koma chimene chikudabwitsa kwambiri nchakuti there is mushrooming of private clinics. Now, zodabwitsa Your Excellency zakuti kodi ma private clinic amenewo mankhwala mapeza kuti. Ngati zipatala za boma akuti tilibe mankhwala ngakhale aspirin or panadol pitani uku. Kumene kuya kuti pitani uku ndi ku private ali nazo. So ndikudabwa Your Excellency ngati our Ministry of Health anthu osewa ndi madoktoradi. I doubt very much. Medical assistant akusegula hospital auti doctor. Kumene tikupitako zingativute in terms of our health. So tikupempheni Your Excellency kuti zipatala za boma zambiri that are dilapidated, mankhwala mulibe, ma x-ray mwina sakugwira ntchito, ma scan sakugwira ntchito, zipangizo mchipatala zambiri mulibe, ma beds ochoka. Yupita kumochele, mamochele sari bwino ena. So tikupempheni Your Excellency mutithandize. Ine zonena zambiri ndilibe chifukwa cha nthawi mwayenda noka kuchoka kumzuzu pansewu mpaka kufika kuno. Ndikuona nyengo ikupita. Koma tikuthokoza Mulungu kuti mwayenda bwino mwafika bwino mbwererenso bwino. Mwazionera noka mmene misewu ilili. Maka Chiveta to Karonga and in Karonga to Chitip. So again, I also
emphasize Bilima Chitipa Road, Ntarire Chitipa Road. Yazifeza chisoni kwa bili. Anzatu umaze funza ude anzatu wali marai momuno gabena ruzigole.